Pagi, luar biasa. Apa kabar hari ini? Kami bisa luar biasa. Akabi. Personal Politeknik. Baik, di sini kami akan menjelaskan nama-nama komponen pada alternator dan cara assemblinya yang benar. Pertama, kita siapkan terlebih dahulu APD, yaitu safety helmet, safety gloves, dan safety shoes. Perkenalkan, nama saya Dandi Pratama, dan sebelah saya Daniel Rayo Putra. Dan saya Haikal Pasisan. Saya Aryan Ardianto. 3. Di sini saya akan menjelaskan komponen dari alternator bagian puli. Jadi lokasinya tuh di sini. Puli ini berguna buat menyambungkan alternator dengan poros engkol mesin melalui sabuk atau belt, sehingga alternator dapat berputar dan menghasilkan listrik seiring engine menyala. Sudah. Baik, di sini kita akan melakukan disassembly yaitu pada alternator. Yang pertama kita angkat, yaitu bracket front, kemudian yang di balik sini yaitu ada bracket rear, terus kemudian ini ada rotor pull. Kemudian di bagian tengah di sini ada slip plus dan slip min. Bagian sini. Terus Banyak di sini ada stator flat coil dan ini ada regulator. Dan ini bagian rear bracket. Dan di sini ada tempatnya untuk dioda. Dan ini ada brush. selanjutnya di sini kita akan menjelaskan fungsi dari komponen-komponen yang sudah kita sebutkan tadi. Baik, di sini ada bracket front. Bracket front ini berfungsi sebagai dudukan atau penyanggaan komponen di bagian depan alternator. Kemudian di sini yang bagian ini itu adalah rear bracket yang dimana sama, yaitu dudukan atau penyangga komponen di bagian belakang alternator. Kemudian sini ada rotor. Sini ada yaitu rotor pole yang berfungsi sebagai menciptakan medan magnet dari kutub utara dan selatan yang berputar bersama rotor. Kemudian selanjutnya akan dijelaskan oleh teman saya, yaitu Danendra Yoga Pratama. Yo. Selanjutnya di sini ada masuk di sini. Selanjutnya di sini ada komponen yang bernama brush. Ini berfungsi untuk
menghantarkan listrik. Dan selanjutnya di sini ada field coil. Ini berfungsi untuk menghasilkan medan magnet setiap tetap. Rotor akan berputar di dalam medan magnet ini untuk menghasilkan arus listrik pada generator atau gerak pada motor. Selanjutnya ada dioda. Ini berfungsi untuk mengubah arus bolak-balik arus AC menjadi arus DC dan menyalurkan terminal positif aki. Selanjutnya ada regulator. Ini untuk mengatur tegangan output dari alternator agar tetap stabil dan sesuai kebutuhan sistem kelistrikan kendaraan. Monik-moniknya. Kamera ke atas. Oke, selanjutnya kita akan melakukan disassembly dan dilakukan oleh teman kita yaitu Rian Ardianto dan Dandi Pratama. Lanjut di sini saya akan lakukan assembly pada alternator. Pertama brusnya ini dimasukin ke dalam sini. Di situ ini ada lubang bolt dan di baut ada 3 bolt. Lanjut kita pasangkan front bracket. Pasangkan front bracket seperti ini. Lalu dipasangkan boltnya, ada 3 lubang bolt, 1, 2, 3. Lalu alternatornya siap digunakan pada